Ay, tayo sa lutong bahay Bling Eateries. Luar naman tayo gikarga. Kaya lang kayo. Diyan na ba dagay? Siguro kaya. Bro, native na yung kape bro. Lami kayo na bro. Sakto yun bro, pagkabaso. Vlog bro. Ah, Vlog bro. lami ah. Kapita sa Lami as kape oy. Sa Awa kong kape, murag bitadain na. lami as kape. Lami kayo kape bro, labi lang libre bro no. Kape dali. Sa mo tong kalami kape basta libre. Gani. Ikot na ya po na. Sige. Sorry dai, kucuri hawa gud dira.